Ho^saa^yaa 1300 biauv Bin Sou ninh nyei zaang naaiv. Ziouv gox I^saa^laa^en Mienh. Da'4 zaang da'1 yiemc. I^saa^laa^en Mienh aah! Meih mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv maaih dorngx gox naaiv norm deic-bung nyei baeqc fingx. Yiem deic-bung maiv maaih ziepc zuoqv nyei jauv fai zoux longx nyei sic fai haaix dauh nyiemc Tin-Hungh. Da'2 yiemc. Maaih houv nyei sic mienh gorngv-baeqc daix mienh, nimc ga'naaiv caux hienx nyei sic. Ninh mbuo qangv maanc zoux doqc daix mienh linh jienv yietc dauh jiex yietc dauh. Da'3 yiemc. Weic naaiv deic-bung nzauh nyiemv. Yiem deic-bung gu'nyuoz nyei yietc zungv mienh kouv jienv njiec. Liemh lomc-huaang nyei hieh zoih, ndaamv-lungh nyei norqc, liemh koiv gu'nyuoz nyei mbiauz daic. Nor dauh gorngv Ziouv gox sai mienh. Da'4 yiemc. Mv baac maiv dungx bun haaix dauh gorngv baeqc fingx. Maaih ziangh hoc yie doqc dorngc, tov mbuo guangc zuiz bun yie. Yaac nduov wuov, yie doqc i nzunc se daauh nzunc mv zuqc, mv baac diuh nzunc zuqc mi'aqv oc. Mv dungx namx hnyouv oc. Mv gunv yie doqc dorngc, mv baac mbuo gunv longc hnyouv nyei zimh borqv jienv mingh, zimh jienv mingh oc. Fai bun haaix dauh gox haaix dauh. Yie gox nyei se meih mbuo sai mienh. Da'5 yiemc. Lungh hnoi zanc meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Lungh muonz zanc douc waac mienh yaac caux jienv meih mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Yie zungv oix mietc meih mbuo nyei maa. Da'6 yiemc. Yie nyei baeqc fingx zuqc mietc laaix maiv maaih wuonh zaang, weic zuqc meih mbuo nqemh wuonh zaang, yie ziouc nqemh meih mbuo, maiv bun meih mbuo zoux sai mienh fu-sux yie, weic zuqc meih mbuo la'kuqv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Yie yaac oix la'kuqv meih mbuo nyei zeiv-fun. Da'7 yiemc. Sai mienh yietc zei camv, yietc zei baamz zuiz dorngc yie. Yie oix zorqv ninh mbuo nyei njang-laangc tiuv benx nyaiv nyei sic. Da'8 yiemc. Ninh mbuo bangc yie nyei baeqc fingx nyei zuiz nyanc, zungv a'hneiv yie nyei baeqc fingx baamz zuiz. Da'9 yiemc. Sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx ziouc hnangv wuov nor. Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz weic ninh mbuo zoux nyei jauv, yaac ziux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Da'10 yiemc. Ninh mbuo duqv nyanc mv baac maiv beuv. Ninh mbuo oix hienx baac maiv hiaangx. Laaix ninh mbuo guangc Ziouv weic gan nyieqc nyei zienh. Ziouv dingc baaix miuc-fangx nyei zuiz. 11 yiemc. Laaix a'ngunc diuv caux siang-a'ngunc diuv caangv cuotv mienh bieqc hnyouv nyei jauv. 12 yiemc. Yie nyei baeqc fingx naaic longc ndiangx zoux daaih nyei ga'naaiv, aengx longc diu baav dau ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hienx nyei hnyouv dorh ninh mbuo mingh dorngc jauv. Ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh mingh zoux hienx nyei sic. 13 yiemc. Ninh mbuo yiem mbong-ningv gu'nguaaic caux mbong-aiv gu'nguaaic, yiem mbong zueiz ndiangx, yiem mbu'ong zueiz ndiangx borngz borqc, borqv laanh borqv laanh ndiangx caux mba'ong zueiz ndiangx ga'ndiev fongc horc ziec yaac buov hung, weic zuqc yiem naaiv deix ndiangx ga'ndiev laangz nyei. Hnangv naaic ninh, meih mbuo nyei sieqv maaic sin, meih mbuo nyei siang-mbuangz yaac hienx. 14 yiemc. Meih mbuo nyei sieqv mingh maaic sin, meih mbuo nyei siang-mbuangz hienx nyei ziangh hoc, yie maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc m'jangc dorn ganh mingh caux maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, yaac caux jienv wuov deix maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn fongc horc ziec, maiv hiuv haaix nyungc nyei fingx zungv oix zuqc mietc. 15 yiemc. I^saa^laa^en Mienh aah! Maiv gunv meih mingh hienx, maiv dungx bun Yu^ndaa zoux dorngc zuiz. Maiv dungx bieqc cingv Gin^gan Mungv fai faaux mingh Mbetc^aa^wai. Yaac maiv dungx houv waac gorngv, Yie ziangv jienv ziangh jienv nyei Ziouv. 16 yiemc. I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc hnangv maiv muangx waac nyei ngongh nyeiz. Ih zanc Ziouv haih yungz ninh mbuo hnangv bungx ba'gi yungh dorn yiem juangv nyei miuc-ciangv fai? 17 yiemc. E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv. E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv. Sueih ninh mingh aqv. 18 yiemc. Ninh mbuo benx guanh hopv diuv nquin nyei mienh gan jienv diuv nquin nyei jauv mingh. Ninh mbuo oix nyaiv haic nyei sic gauh camv ninh mbuo nyei njang-laangc. 19 yiemc. Nziaaux oix buonc ninh mbuo mingh, ninh mbuo ziouc laaix ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv zuqc nyaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Chia sẻ oc.